Ay, sir, ibulos mo ata, tayo na yung ibulos mo. Ay, Facebook pa na. Ha? Alright. Ay, like, like, like. Aya. Aya. May tablet. Ano tablet yun? Para mo. Pero dapat ang ipapanang sa Facebook ka. Aligid to. Ito ng kuto. Sing. Mura lang to. Alam ko ba, bababa ko ng 7. Oo. Labas. Tama. Ilan talaga eh? Bakit ba natin? Okay. Go! Let the dog